Kahlekahle n'wina mi muyini? Mi Mutsonga, Muxhosa, Muzulu, mi muyini kahlekahle? Mina ni Mutsonga. Ni Mutsonga ko va ku ri vambirhi ku nga Mutsonga na Muxhosa. Okay. Mara papa i Mutsonga le Mutsonga. Okay, so madzina awe ndi nnyi nahone u bva gai? Makoti. Dzina ranga ndi Yes. Shongi. Shongi Nomsa Mathebula. Mathebula. Mathebula wa le kwihi? Phela na mina wa ka Mathebula leswi ni nga la a ni kovorisele loko se yi kula vanhu a dyiwa mara mina mukhalabye va ka Mathebula from Vandesia. Mina ni huma aGiyani. A Giyani. A Okay. Ma ti A. A ti A la se ni nga na muti a ti A. Mara vatswari va mina bava na mhani va le Mbawula Ranch. Le kusuhani na Kruger le. Kusuhi na Kruger National Park le. So Makoti, how did you learn to speak all the languages, Makoti wa Borine? Oh, ndi tshi aluwa like ani ri ni la ku ta va mudyondzisi va ri ndi mudededzi ti. Oh. Se swi kuma ku na feyila ani bava na mhani a va pfumeli. Va lava ku ya ngopfu ka antiquity trader law. Leswa swa ku u fanele nyika a court. Leswi swi ni bohaka ku ri ni fanele ni dyondza ti-language leti ku a court swa endla ku fika Musotho a nga holova na Muchangani leswi vulaka ku teka xi yisa hala ka Muchangani ni teka Xichangani xi yisa hala se hi laha ni nga dyondza kona ene a swo ni boha. Yeah. Hey, mufumakadzi a to mu vandela tswana. Hi byela kahle kahle n'wina nga ku mina vufundhisi nyana so mina vuprofita nyana hi ku ti-video ta n'wina kahle kahle loko mo ti languta yi ti na vuprofita ndzeni mi muprofita kumbe njhani njhani na? A ni muprofita. Bava hi vona va nga mufundhisi wa kereke ya vazalwana so ni kulele a kerekeni ya Oh. Ni kule ni karhi ni worship ni team. So yeah, se swin'wanyana swa koho na swi vona vona and na le kaya ngopfu vo vanhu lava va ti-traditional healer, va ti-traditional doctors. Mara hina a hi believe-li kona. Va ku swin'wanyana swa ku landzelela so a ni ri hina vazalwana loko u landzelela hi mimoya liya ya ku thwasa balekela kerekeni. Balekela la. So Makoti o maliwa. Makoti o maliwa ene. Ndo maliwa we, ndo maliwa. Ndo So o maliwa lini? Una miṅwaha mingana o maliwa? Ndi na 9. Ndi na 9 years. Yeah. U ta ri dyondzisa swin'wana. Ndi zwone ndi khou amba zwone Yeah, muhasho. so u vulavula U ta ri swona, dyondzisa swin'wana. bot Magezi. Yeah. Yeah. Yeah, I'm right. Swa ku i khale me se phela vanhu van'wani mi nga twa nga va vona nga ku maybe n'wina mi tekiwangi. Mara hi tsakela ku va mi veki profile picture laha ya komba kahle ku lavaya i Mutsonga. Ni vone video yin'wana mi kha mi vulavula laha mi kha mi kombisa ku munhu wa kahle i Mutsonga. Hi swona mara a ni hava kona hi yivele hi swona na loko mi ku munhu wa kahle i Mutsonga kahle kahle. Layani a no ndhundhuzela, a zama ku ndhundhuzela munhu a ni ngopfu na ngopfu kahle mara preference ya mina aka dating Tsonga Venda. Hala Zulu. Yeah. Hala Zulu. Why hala Zulu mi ku zonda? Mi ku zondela yini hala ka Zulu? Ava na leswi maybe ni lavaka swona. A ni mina na nkanu, so na vo va na. Oh. So a hi fambisani ndleleni. Okay. Okay, Moashi. Guys, the WhatsApp number is ready. The WhatsApp call is ready. Ka TikTok ari ko judge the request. Ngori ka TikTok ni chamba ni page. So you can call us via WhatsApp, you can send voice note, you can call us via call. It's up to you choose. So yani hapo ka baya chigubu, there is a link. Just click on that link. It will direct you straight to WhatsApp. You just press continue, and then in WhatsApp you choose you call or you send voice note. It's up to you. Ni ambe na vhomakoti kana ni vhudzise na musi ri navho hafha, na musi vho to lugela nga maanḓa, a si vhone havhaḽa vhane ra vhona kha dzi video. Na musi havha nṋe thi havha vha re hafha, nṋe I don't know this person. Vha nṋe thi vha ḓivhi. Na nṋe I don't know this person, so I'm surprised as well. A ni muyazi. Hayi. Venda Tsonga a ni muyazi. Hayi, nami angimuyazi. Ee, thi ndi khou amba tshone. Ya lo. A ni muyazi, a ni muyazi mina. Angimuyazi lo. So yeah, guys, call dzo luga nga maanḓa, WhatsApp calls, WhatsApp voice note, kana na to fona nga call, it's fine. You will talk to Makoti. Hafi Makoti, ke nyaka go bolela le wena, please. Yeah, go to Chiguboland Radio bio, my brother. You will see a link there. Click on it and then you'll go to WhatsApp and then call us via WhatsApp. We won't accept you because when you guys talk in here, you don't have limit. You talk continuously. So it's either you call via WhatsApp using datas or you call via calls, if it's possible. Ngori vha tshi dzhena hafha, they will talk like not talking, like talking, talking, non-stopping, topic, talking, talking, talking forever. Yeah, okay, somebody's okay. Yeah, so vho Makoti kha vha ḓo thoma uri vanga mulaedza nyana. Kha vha to vanyana. Ndezwo vho Makoti. Nga wa ḓuvha. Kha vha to vanga mulaedza nga hela voice. Wa ḓuvha namusi. Nga hela voice. It's either mi tirhisa language yin'wana na yin'wana, Xizulu, Xixhosa, Xipedi, yini, it's fine, Afrikaans, everything is fine. Makoti vhuhadzi TikTok vha ya i funana, vha i funana kana munna wawe u a i funana TikTok? I think ungari vho ri vha na TikTok a vhathu, tshine vha sinatsho ndi Facebook, une a zwi humbula to ngari. Nṋe ndi nayo TikTok, munna anga hanayo. Hana. Oh. My husband a nga na TikTok ene u ya i funa. Vula ku TikTok va yi rhandza, mara ko va na ti-video tin'wana leti va nga swi laveki ku ri ni ti endla. Loko mo languta ka ti-video ta mehe to tala, a ni rhandza ku ni siya nkava loko ni karhi ni cina, ni boha xikipa sayitini ku humanyana mikava. So va ku hezwiḽa zwithu ngo a thi zwi funi. A va swi If lavi. Ni khou ni ya jaiva, kha va jaive, mara cover up with me. Ni nga humesi nkava. So hi mina ku na mina TikTok na yi rhandza and I also want my husband to be happy. Na ita he leswi va lavaka swona. That's why ni ku aka relationship nkarhi wun'wanyana swo lava ku i compromise. U fanele u tsaka na yena a tsaka. So ni cover nkava, va tsakini na mina ni tsakini because na ha ri kona ka TikTok and vanhu va ha ri ku ni rhandzeni. Ende loko ko va na video, se mina ni endla video during the day, va le ntirhweni, loko vo vuya va fika va kuma ku na video ya so va nga yi tsakeli, na yi delete. Kumbe vona va teka va delete because tifoni ta hina a ku na security. Password ya mina i password ya vona, PIN number ya le bank i PIN number ya mina. A ku na xihundla laha, a ku hava transparent laha hi ndlela yin'wanyana. Se swi la ku vomakoti lava va ni vula ku a ni ku na lavaya mi kuma ku maybe va mi follower, mi va follower, se mi kuma ku maybe va nghena laha ka ti-inbox ta TikTok la, va ku baby, va ku beautiful, sweswiya swi la kun'wani. Loko maybe n'wana u lava ku vulavula, a nga vulavula na munhu la munhu a twa nga ku i vulavula na n'wina kumbe njhani, kumbe a ngo rhuketeliwa maybe ka ti-inbox musi a ni va kota ku yi tirhisa foni mukhalabye na vona. Loko va ku baby, a ku hava munhu la ngo baby ka mina ka TikTok. A nga kona. Ene munhu loko a ni inboxa a ni byela ku wa ni rhandza, a ni rhuketeli munhu. Na n'wi veka kahle kahle, ni n'wi byela ku ni na nuna, as u vona ka ti-videos ta mina ku na ringi, so a ni hleketi ku nuna wa mina a nga tirha ku vava a ya lovola, a lovolela ku we i ta khandziya. A swi tshama swi humelela sweswo. This is wonderful. Vho Pfumi, kha vha vhudzisa. Kha vha vhudzise. Hello. Vho Pfumi. Hello. A ni lave ku khamera yi pfula, a ni lava makoti va ni vona. Ah, va le ka phone. Oh, mo vula ku mi lava ku hina hi mi vona, mara problem mina ti follower titsongo, swi nge Mara koteki. foni yin'wanyana a va nga. Minjhani, sis Noms? Ni pfukini, minjhani? Hello. Mbami. Ni pfukini, minjhani, sesi? I pfumelani, i pfumelani. Pfumelani. Hi mhaka ku mi la ka TikTok. Mi ka mi appreciate hi ti-strangers, so ni ri ha-e mina ha nghena ni appreciate from personal life ku mi tiva personally, so no ku hawa. Maybe vanhu va nga mi judge va ku hi a hi ka TikTok hi endla swilo swa ku pengapenganyana so mara I think mi endla difference ka vutomi bya van'wanyana hala handle kahle kahle. Hi ku message yin'wana yi nga ta as ti-joke but yi ta yi ri na message wa ku maybe marriage, swilo swa marriage u swi handle njhani. And some of us ha kula as in hi kuma ti-advice ta so, ene ma swi tiva ku mina mi follow-a ka TikTok ene ni mi rhandza ngopfu. Na khensa, kumbexani mhani mi followangi ka. Ni mi rhandza A ni va ngopfu. tele vanhu lava ni followaka, so nkarhi wun'wani u kuma ku ni nga va followi back because va tele. Yeah. Mani follow, i that's why ni ku a ni lavi mi ni vona ku hi mi mani, not ku mi vona vito ntsena. Hi n'we hi pfumelani. Eya. A ni tivi, For zamani me, ku mi for me, commenta ka 25 video ya mina ya thousand mahetelelo, then ni ta kota ku mi followa. Na swi rhandza futhi na ku followa vanhu va le kaya, more especially vanhu lava ni va tivaka kumbe vanhu lava ni tivaka. Hi sweswo. Okay, hi swona vo pfumelani ya khensa. Mo hi teka van'wani. Ku na comment laniwani ka WhatsApp i ri, can you ask Makoti that her business is rejected? I'm sure Makoti that is registered. I am to ri ṅwala nga tshikhuwa, I'm sure kha vha ri ndi to zwi amba nga nḓila ngori tshikhuwa tshi to nga ri vha ri business ya vho registerwa na vha nga takala vha thusa u vha register lone nga mahala. A yi register, leyi nga registeriwa hi leya tihuku. Oh, ya tihuku. Leya tihuku, leyi n'wanyana, leta tin'wanyana hayi kho a ti registeriwa ngo va ti-business nyana ta letitsongo a ti ringana letiya. I'm sure ha vhona ni vho zwi pfa, vha vhudzisa afha nga kha WhatsApp. Nda vho Mulalo. I'm sure ri ḓo vha lukulula. U si kale. Ndi masiari vhathu. A vho ḓi nga vhusa ngei. Kha vho madam Makoti. Nṋe ndo ṱoḓa u vhudzisa Makoti. Ndo ṱoḓa u mu vhudzisa uri ha ṱoḓi muṅwe mufumakadzi na ri shere munna hoyo ne ra shera phini ya banngani na password ya founu. Va ri yini? Va ri va la ku share n'wanuna lo wa n'wina na va la ku share n'wanuna wa n'wina. Tala, loko mi ri ready na ku fa kokwani nghenani. Loko mi ri ready, mi byela vana ku Makoti xi ta ni dlaya, ene ni ta mi dlaya swa serious, mi ni ta sungula ku dlaya munhu hi n'wina. Nuna loyi suka kule loyi. Hey, ya ni lava ku twa nchumu. Mi n'wi vonile mara mi vulavula hi munhu wa njhani mara mi n'wi vonile? Mulungu. Wa le yellow bone. I mulungu. The yellow bone. Mina ni ri the yellow bone. Mulungu wa Mutsonga. Ndi khou ṱoḓa hoyu ne ri ḓo to share phini. Mu to vhona ri khou share phini ya banngani na password ya founu. Makoti, Hai, don't worry, oh, Ariana. mina sweswo. Oyo. Va lava mali Hey, lava hey, wani. hey, ndi khou amba na Makoti. N'wina mina nuna na. Ndi to vha navho mara ndi khou ṱoḓa wavho. Mishumo mane, mishumo ndi yone i itaho uri muthu a ite hezwi munna wanga a zwi itaho. Mitirho ya n'wina yi ta vulavula, yi ta mi vulavulela. Loko mo tirha swa kahle mi endla swoho, a futhi a nge ze a ya le na le, i to teka khadi ra bangi, mhani ni khomeleni khadi ra bangi, a na ha swi koti ku ni budget-a mali, nga ku n'we mi ta endla swoho. Mhani, foni hi leyiwani, ni kombela ku yi siya ni teka ya n'wina ni famba vhiki hinkwaro. Hi loko se mi swi vona n'wanuna se i nghene endleleni. Mitirho ya vulavula. A ni humbeli, a mi vulavuli ku ni nyike khadi, tisa khadi. N'wanuna i ku nyika khadi loko a vona ku mitirho ya wehe yi famba kahle. A wu fosteli, ene n'wanuna ku nyika khadi swi suka mbilwini ya yena ku mhani, tekani khadi leri tata mina mi ta vona ku mi ta endlisa ku yini. So mina ni lo swi tirhela, a ni la ku hemba. Ndo zwi shumela, na zwino ndi ṱoḓa u shuma, swi shumela na sweswi. Zwino nṋe mpeni strategy uri mushumo wanga u vhe right, ndi wane dze dzi phini dza bannga, ndo to mpha vho, to ni highlightela vho nyana uri Vhone kha vha ndi shumisa hani respecte uri ndi munna wane wavho, kha vha fare munna wavho zwavhuḓi. Vha zwi ḓivhe uri hoyu ndi khosi yanga, hoyu ndi king, hoyu a nga na tshitandi, a nga na tiko, a ni ri king vha reliwa a nga na tiko. Mara wa n'wina mi ti byela ku i king ya mbilu ya n'wina. Mi respecta n'wanuna, ene munhu un'wanyana wa le handle ta ku, I ta mi byela ku mi lo phunta. I nga he i nga pfumeli leswi n'wanuna ku endla leswi. I nga pfumeli we wa swi tiva ku i lava yini vuton'wini. Loko i swi tiva ku i lava yini vuton'wini i nge yingiseli vanhu because a ni ri ku na vanhu lava va tibyela ku me n'wanuna i fanele a nyika khadi, me n'wanuna i fanele a endla yini yini, he n'wanuna loko wo endla sweswo i nge ri kumi khadi. N'wanuna i fanele n'wi respecta loko a vuya ndlwini i swi tiva ku n'wanuna i vuyini, hayi u tshama next door i kha i swi vona ku nuna i vuyini i laha attention, wa ha tshami na vamakhelwani. I ta dya leti. Swi la ku makoti swa tichomichomi a swa n'wina. A va ku tichomi ti endla yini? Ni ri swi la ku swa tichomichomi a hi swa n'wina ni. A ni na yona chomi mina. Na le kaya ni na yona laha ni tshamaka kona, loko mi ni vona ni ri busy ka TikTok, loko ni nga tekangi movha ni ya deliver ti-duvet kumbe ni ya deliver tihuku ni le ka TikTok, a ni na yona chomi, a ni yi lavi futhi. A ni na yona ku ya fanele ku hela. A hi lunghanga. Zwino makoti ni khou advisa na uri ndi songo tsha humbela ya mavhudzi. Ya mavhudzi ni songo humbela? Ndi humbela ya mavhudzi ndi songo humbela vha ḓo tou vhona uri mavhudzi o ṱala. E-e, a ka nuna wa n'wina ma kombela futhi a mi kombeli, va swi tiva ku mi va fanele va endla ntirho wo karhi, a hi swona? Na loko ku ri maybe va nga mi nyiki khadi, va swi tiva ku mali leyi va mi nyikaka yoho hi n'hweti i mali yo karhi. Loko yi nga fiki va fanele va vulavula, nkata mina mali yo karhi a ya ha fikangi leyi nga tolovela yona, ni kombela ku ku nyika leyi. I ntirho wa n'wanuna walowo, mara a hi forced. I ntirho wa yena n'wanuna because a man must provide, a ni ri. Mara a hi forced, ene loko a ku nyike leyi nga ku nyika yoho, ho khensa. Ku na vavasati van'wana a va nyikiwi nchumu, loko n'hweti yi lava ku ya hela n'wanuna xa famba xi ya vuya Monday mali yi herile. Xi famba, oh, xi hola xa famba xi vuya Monday mali yi herile. Xi vuya Monday mali yi herile, vana a va na swakudya, fambi kombela tintangu ta vana ta ku mbala va ya xikolweni. Loko wena va ha ku nyika 2 rand yaleyo, ho Xikwembu na khensa. Zwino makoti ngori oyu nṋe nda vha naye ha zwi vhona uri mavhudzi anga o ṱahala, ndi isisani? Ni a amba naye. Mi tshama hansi, mo ni mi byele xin'wana xihundla. N'wansati i khoma mukwana hi laha wu karihaka kona. N'wanuna hambi wo tshama na ye vhiki hinkwaro, i n'wi teka i n'wi veka laha. Bavo, leswi na leswi na leswi nkata mehe ma ni vavisa. Loko mo n'wi byela ka 2 ka 3, i ta mi twa. I ta mi twa. Loko o ka a nga mi twi, a nga kona ka n'wina yaloye. Ku na lava a va twaku. Nuna wa n'wina loko a nga mi nyiki attention, swi nga endleka nkarhi wun'wani mi kuma ku a nga mi nyiki attention hikwalaho ka mintirho ya n'wina. Mara loko mo va mi ri na mintirho ya kahle aka yena, loko mi vulavula i ta mi twa. So makoti a kha ḓi vha hanefho, makoti woman on top ya thusa uri mufumakadzi a fhiwe khadi. Na nṋe ndi khou ṱoḓa u vhudzisa neyo. Vha khou ri mini? Woman on top ya thusa uri mufumakadzi a fhiwe khadi. A yi thusi n'wana mhani, a swi thusi sweswe. Hambi wo n'wi nyika masiku hinkwawo lembe ri ze ri ya hela, loko a nga ku lavi a nga ku lavi, a nge ku nyiki. Hambi wo ndla wa kunyedza hi sayiti, i kunyedza hi i be maphondo, i fondo leyi langutse henhla. Se swi la ku makoti kahle kahle swi la ku u ku swi endla ka like evukatini kahle kahle ka munhu un'wana, ku fanele ku endleka yini kahle kahle? Hi ku na swi twa ku mi komba ku hinkwaswo na swi le ndlwini nga kahle kahle a swi tirhi ngopfu swilo sweswo. Ku kahle kahle ku fanele ku tirha yini lexi nga ta endla ku maybe munhu un'wanuna a fika la maybe a nga twisisa ku n'wansati wa mi nyika na tikhadi na hinkwaswo? Ku faneke ku va na ku hloniphana na ku rhandzana. Wa n'wi hlonipha, u n'wi rhandza, u tiva ku munhu wa wena i mani, i lava yini. Ku hlonipha ni vula na leswiya swa ku na loko ku ri xikarhi ka vanhu a endle swo ka swi nga ri kahle, i swi vona ku i endle swin'wanyana loyi ni ta n'wi ndlela swin'wanyana, wa tikhoma. A wu ri n'wina? Hey, a xikarhi ka vanhu. Wa n'wi byela, no wa n'wi teka mi nghena ndlwini, bavo, leswiya na leswiya a mi ndlangi kahle, mi nga endli leswiya exikarhi ka vanhu, swa ni kwatisa. Mi huma mi ya handle mi karhi mi hlekelela. Na n'wanuna wa swi vona ku i munhu un'wana loyi n'wansati loyi. Swa ku i ta rhuketela n'wanuna le exikarhi ka vanhu. Vo makoti. Eish, a swi kahle. Kahle kahle n'wina leswiwa mi swi kuma ku phela n'wina ka emuhaxi hava muthu zwavhuḓi vhuḓi. Mi swi kuma kwihi swilo leswi hinkwaswo hambi swi ni va ku swi amba yini swilo swa ndeme nga maanḓa mi byeriwa mani swilo leswiwani kahle kahle n'wina kumbe mi swi kume kwihi? Mina ni swi vone aka mutswari wa mina. Ni swi vone ka mutswari wa mina. Mutswari wa mina a va nga laviwi evukatini hi ku vona a ku nga ri muchangani, mara va tiyisela va tshama. Se swo tala va karhi va hi dyondza, loko hi karhi hi kula va hi dyondzisa ku n'wanuna u endliwa so, n'wanuna u endliwa so, n'wanuna u khoma so. Mara lexi ni nga ta ku byela xona evukatini i nga pfumeli loko n'wanuna o ku ba, n'wanuna i n'wi kuma henhla ka mibedo kambirhi ka nharhu na vavasati, huma n'wanuna loyi a nga ku rhandza. N'wanuna wa ku a ku rhandza na loko vo n'wanuna wa cheat-a a ni andlwini a nga ti na munhu un'wana, because loko hina ti-girlfriend hi ta emitini ya n'wina vavasati va vavanuna va n'wina, a ni ti ni ri wexe, ni ta ni phutse leswo phutsa hi tissue, ni fika ni chela henhla ka mibedo, i ta ku loko i vuya mi fika mi banana ku na divorce. A ni ri ni lava position phela ku ze ni nghena aka vukati bya munhu ni kha ni swi tiva ku nuna loyiwani i teke i na nsati, ni nghena hi ku navela position. A ni nge ngheni ku mi nsati wa wena n'wi rhandza, mufumakadzi wa wena ndi ya mu pfuna, kha va mu phatele ndo, kha va mu rhengele goloi, wa hemba. A nga kona, i kona girlfriend leyi nga ta fika yi ku byela ku mina ni rhandza nsati wa wena. I ta hi ku lava position. Ene i ta yi kuma, loko munhu a yi lava position i ta yi kuma. Hi ta yi khome swo karhi emimitini ya n'wina, n'we mi ta ku hayi tana, a ni na mali ya ku ya hotela, khadi ya khadi. I ta na swilo a fika a chela. 1 2 3 kuma ku we nsati wa wena a wa ha n'wi rhandzi. Wansati wa wena wa ku zonda, mazondhana mi tshama mi karhi mi holova. So mi fanele mi va careful ku ri mi hoxa vo mani. Me swi antswa munhu a famba a ya kwihi, leswi ni vulaka swona ku emutini wa munhu sesi wa munhu, sesi i nga yi. Loko mi nga ri na yona mali ya hotela, fambani khwatini. A ni ri n'wina mi lava ku nesa ti-feelings ta n'wina, fambani khwatini. Mi endla swilo swa n'wina swi hela and then mi hambana. Hayi kaya ka mina, loko no ku kuma kaya ka mina ni ta ku dlaya. Se swi lava ku va fanele va endla leswiya swo loko va nga ri na mali, va ya va lava matluka ya mibanana va ndlala wona le nhoveni leyi. Va ndlala woho ti duma. Mo ni translator na swi twa ku muhaxi nga ka nga swi twangi. Muhaxi hi ku pfa ri ni xina tshelede iyi, yo ya dzohodelani ni songo swika hune iyi na ya nḓuni, hune na dzula na mufumakadzi na makhwapheni. Ndi khwine ni to ya tshiṱakani ni swike hone khamusi na adza maṱara miomva, hu swike hone luimbo lu ya tamba afho. Kakhulu kwalani. Okay, vho Dakalo. Vho Dakalo, hu na muṅwe muthetshelesi ndo pfa khou ri khou nyaka kha vha vhudzisele mbudziso, kha vha vhudzise mbudziso mbili fhedzi. Okay. Makoti, hu na mbudziso hafhanoni ine ya khou bva kha Vinolia Phaladi, a ri khombelo u vhudziseliwa uri avha vhane ra vha sumbedza respect yoṱhe vha si ri dzhiele nṱha vha ri mini ngavho? N'wanuna wa ku A vha komba na respect. Gwamasenga a ri ngazwo. Oh, sorry, Daka. Okay, a vha na Gwamasenga a ri ngazwo nṋe side chick yanga it's my animals not human. Yeah. I'm sure vho zwi pfa. Ya Vho zwi pfa mathomo ndo vho Makoti? i pfa uri munna wawe u mu fari, u mu ṋekedza respect thi, mara ha mu dzhieli ṱhohoni. Swin'wanyani, swi lava ku mi tiyisa. Mi tiyisa voko, ene munhu n'wanuna ma n'wi hlamula, leswi nga vula swa ku wa tshama na ye hansi, i n'wi byela ndleve ku twa. I n'wi byela ndleve ku twa ku lexi na lexi na lexi na xi endla. Ene swin'wanyana a ni ku na vavanuna va timbyana. N'wanuna nkarhi wun'wanyana i nga ze i n'wi vula mbyana hi mhaka ku na loko wo n'wi nyika respect, u n'wi hlonipha ku hindza na vatswari va wena, mara munhu a nga swi voni. Swa endleka sweswo, u kuma ku munhu swo va a ngatini ya yena, i kuma ku n'wansati wa yena a nga joli, nsati wa yena tshama a ri kaya a nga na vanghani, let's say loko a huma ntirhweni u vuya kaya, mara n'wanuna a ku jola, a ku ku ba n'wana wa munhu, a ku ka nga n'wi nyiki mali, swa humelela sweswo. N'wanuna loyi swi vula ku swo va ngatini ya yena, a nge tshiki vundzwana hambi o kula. Namuntlha ha dyondza la. Namusi ri khou guda nga maanḓa vhathu vhashu, namusi ri khou guda. Ri khou dyondza swinene. Heyi ndi khali yo bikaho, ndi khali yo bikaho vhathu vhashu, a si khali yo to shulelwaho ni. Heyi ndi Ene xin'wana ni nga ta mi byela n'wina na i ku n'wanuna a ni n'wanuna i fana na n'wana a wu nge mi khalimeli kanharhu a nga tshiki. N'wana loko wa n'wi byela ku lexiwa xa hisa lexi i ta khoma namuntlha. Mindzuku a pfuka a khoma a lava ku ta twa ku leswiya swa tolo himpela swa endla na. Se a wu lavi ku a swi lavi ku i ze i n'wi helela mbilu n'wi tshiki a tshwa. Mindzuku a nge he khomi i ta swi tiva ku xilo lexi xa hisa i ta ku tlhevula hi n'wana ku lexi xa hisa lexi i tshwini. So n'wanuna i fanele loko n'wanuna a ku rhandza a wu nge n'wi khalimeli kambirhi kanharhu a karhi a endla xilo xin'we because u ta chava ku ku luza. N'wanuna wa ku chava ku ku luza loko wo one a nga ha vuli na ku two i ri one nkata mina because wa swi vona ku ni ta luza n'wansati loyi ene na n'wi rhandza wa tshika. Ku fana na wena n'wansati loko n'wanuna a kuma u mbala swilo swo koma a ku mina ku na swi lava ku ku teka i va nsati wa mina mara xiketi xo koma a ni xi lavi. Se mara wena loko ri n'wansati swi vona ku na mina n'wi rhandza n'wanuna loyi ene na vukati nga byi lava xiketi wa tshika a xi nge ku yisi hele a ni lava vukati wa tshika se i mbala leswo leha. So na n'wanuna loko wa n'wi byela ku swa ku mi vuya vusiku a ni swi lavi at least zamani ku vuya hi 8 loko a ku rhandza i ta vuya hi 8 rin'wana ra masiku a vuya hi 7 a ze a tshika a swi vona ku nsati wa mina loyi ni tshamaka na yena a nga swi rhandzi. Swi pfuna yini ku u teka n'wana wa munhu i fika i ta n'wi rilisa laha? Van'wani va tekiwile mara loko va evukatini lava tshamaka kona i ti-bodyguard vo gada n'wanuna a nga tshami kona. Loko a fika n'wanuna i fika a hluvula uniform hi luya a byaleni i ya vuya hi 10 mundzuku nampundzu wa pfuka hi 6 sweswiya sweswiya a nga ku rhandzi. N'wanuna loyi a ku rhandzaka u ta ku nyika nkarhi. N'wana loyi a ku rhandzaka mihloti ya wena loko i rila i ta yi twela vusiwana ku nsati wa vanhu nsati wa mina wa rila. Swi vula ku swilo leswi ni swi endlaka a swi n'wi tsakisi. I gina se a tshikini ku na wena i ta kota ku tsaka. Mara swa ku munhu a ku rilisa masiku hinkwawo a nga ku lavi. Ya okay mo Kamogelo a vutisa ku na ti-comment leti ni ku ta ti teka loko a heta ku vutisa Kamogelo yeah you can ask. Masiari. Oh vamba Tshivenda ah vhathu vha khou ri khakhisa ndaa. Ndi a tshi ḓivha. Kha vha ambe na vhomakoti khevho. Hai muhashi namusi vha khou ri dzima tshiseo mani. Ah okay vhala vho sea. Oh vha khou amba itshila. Ee ndi ḓo vha lugisela tshone, ndi ḓo vha lugisela tshone. Alright, nṋe nda khou tou ri kha makoti ngoho ri khou guda zwinzhi u khou amba ngoho ende ri khou livhuwa uri u khou ri guide riṋe vhathu vhaṱuku u khou ri entertainer and u khou amba ngoho ndi khou tou dzhenela u tou sapota ḽo uri ei na vhangana ngoho vha tshinya ende u tshi amba na muthu wa munna a songo hangwa vha vhudza uri vha rabela wa muhumbela kha mudzimu before u tshi amba naye uri zwine wa khou ṱoḓa u kone u zwi wana ngori na riṋe dzi phini ri nadzo ri na dzi khadi dzoṱhe ro farea zwavhuḓi. Kakhulu kwala ka khadi. Yeah. Okay ri khou livhuwa okay ndi zwone. Ah ni khou livhuwa mami. Okay makoti kuna xivutiso naniwani va ri makoti can you leave your marriage because your husband is cheating? Na huma a ni ri vha ri na huma a thi cheati nṋe. A ni cheati ene a ni ready. And agreement ya hina la mina hambi vo mindzuku bya hela kumbe mina agreement ya mina na nuna wa mina la emutini wa hina loyi a kumiwaku a cheata wa huma la. A ni cheati mina futhi a ni ready a ni se va a ni swi tivi kumbexana loko ku endleke yini. Ni kuma hinkwaswo nuna wa mina hi ndlela hinkwaswo i yini lexi ni xi lavaka a handle. Nuna wa mina wa ni respect n'wana wa vanhu wa ni respect i ni ndlela swilo hinkwaswo i yini lexi ni xi lavaka handle a hi vundzana a hi vundzana. Ene lava va nga ta ku navela i ri ka marriage va ku vona i glowa vo ku navela because nuna luya wa ku glowisa. Loko nuna luya u ku tshika a va nge he ku lavi lavaya. Responsibility lavaya a va yi lavi a va yi lavi. Va ta ku nyika 2 rand because nuna wa wena i ku nyika 1000. Loko luya ku nyika ku 1000 i ta yi kota ku nyika 1000 luya le handle a nge yi koti. So tshikani ku phuntisa hi vanhu. Tshikani ku phuntisa hi ku jola. Let's say nsati wa wena sweswiwani muhaxi nsati wa wena wa ku respecta. A nga joli i ku ndlela swilo hinkwaswo a ku na lexi nga tshama i yi holova na yena hi xona kumbe i vona xihoxo. Ku n'wi nyadza i yini? Why mi nyadza vanhu? Why nyadza nsati wa wena i fambi ya n'wi hlekisa hi vanhu i fambi ya jola. A karhi a ku respecta hi mukhuva lowu a karhi a ku rhandza hi mukhuva luwa. A ku na lexi a nga ku ndleleki xona i ncini lexi xi lavaka handle. I yini lexi nga ta va ni karhi ni xi lava a handle. A nga a ku na xo biha xi endlaku a ndzi tshama ni vona swo biha a swi endlaku ku tshama ku tsakiwini no khetha ku ya jola. Ni ya tlela na munhu un'wana, tlhela ni vuya ni ta tlela na yena, tlhela ni endla nga ku a ni tlelanga na munhu. I tlhe i smile wa ni rhandza, na ku rhandza ku ri ku wa swi tiva ku ambilwini Sathana. I gaina yini loko se i endle sweswo? Because loko i ze i jola, obvious mi jolela ku swi hela. A nge ku teki munhu luya, i ta ku i ta jola na yena, a tlela na wena lembe leri taku swi hela, i fambe ya jola na un'wana. Ma swi vona ku se manjheni hi lava tisiki kumbe se ko va ku vabya. I yini lexi i xi lavaka handle loko u kume nuna wa ku tlhogomela, nuna wa ku rhandza, nuna wa ku respecta? A ku yisa xikolweni, a ku xavela movha. This is the voice. I ncini lexi i xi lavaka? A ku pfuna ka ti-business. This is the voice. I lavana na yini lexikulu lexi yena a nga xi endliki? Hi munhu hi laha, this is the voice a hi lava. No, I'm saying Vodakalo. Kha vha zama muthu Vodakalo. Vodakalo. This is the voice ya vho Makoti ya ra khou i ṱoḓa. Kha vha ri ndi vhande zwanḓa again. The battery has been fully recharged. Vo recharge a ni ri vukati byin'wanyana na byin'wanyana byi na milawu ya byona. Nuna na nsati at the end of the day va fanele va agree ka xilo xo karhi. So mina na la mutini i agreement ya hina ku la ka lowu muti lowu swa ku ta jola wehe, swa ku ta rhandzana, me ni a swi tirhi. A swi tirhi. I khale me pheni nkulu ni kuri ni khale ni karhi ni jola, na ha lava yini? I yini lexi ni xi lavaka? I khale ni karhi ni jola, va nga ni teki kumbe va ni teka swi nga heli, swi helela kwini amoyeni. So ni byeleni la ke. I yini lexi ni xi lavaka because na swi tiva ku ku na yini handle? Okay, ni byeleni la. Swi loko lava jolaka sweswi i lava ka va nga tlangangi loko va ri vatsongo misi. Van'wani va tlangini ko va vufeve. Van'wani va tlangini ko va vufeve. Swi le ngatini, a swi tshikeki ku jola loko ni ta mi byela ntiyiso, a swi tshikeki. Na le ka hina van'wani a swi nga ri simple because a se ku ri swilo leswi i nga swi tolovela. Ene ku jola swa nandzika, ku ri i va na ti-feelings tin'wana leti i swi vonaka ku ri na le ka nuna wa mehe a ta ha ri kona. Ene komba ku jola evukatini i vusathani, luya i jolaka na yena i ta n'wi rhandza ku hindza nuna. I ze i endla pa i khomiwile va ku hi kume mani mani a jola, i hambana na nuna, i hlongoriwa vukatini hi vunghwadla. Va swi ya duma tiko hinkwaro va ku luya hi luya na tibeke i vuyini swilo yini va ri nuna nkuma ntsena munhu mara vona thyaka ra kutani loko chana ku famba. Ene Xikwembu xa ku ba na wehe ku xi ku nyike nuna wa kahle ya tlanga hi yena, i ya tshama kaya ka n'wehe, va nge ku gangisi na ku gangisa. Loko va ku gangisa u gangisa ya lwa lava ku tlela na wena namuntlha, mundzuku ku tshikile. Hi ku Xikwembu na xoho nkarhi wun'wani musa wa xoho wa hela. Wa hela ka munhu, Xikwembu xi ku nyika musa, xi ku nyika vukati, xi ku nyika nuna wa ku khoma kahle, i ya n'wi jolela. I ya hambana na yena, i ri hlongoriwa hi mhaka ya vunghwadla, i ya tshama a kaya ka n'wina. A ka ha ri na vukati lebyi nga ta byi kuma unless loko wo tirhisa mimirhi. Se Makoti, ku na un'wana laniwani ka comment i ri here I am being blamed for his cheating. We no longer talk nor sleep together. Yaloyo i ri wa blamiwa hikuva n'wanuna a kha a cheata, se a va vulavuli swin'we, a va tleli swin'we. Problem i ku a ni swi tivi ku va blamiwa loko swi endlisiwe ku yini. Va blame loko va endle yini. Let's say nkarhi wun'wani mi kuma ku va blamiwa hi voho, va nga tshika nuna a famba a tavern, a va n'wi nyike freedom ya ku famba i ta vuya. Nkarhi wun'wanyani mi kuma ku hi voho a va nga ri na attention ka nuna. A ni swi tivi va blamiwa hi leri nga te yini, a ni ta hlamula. Hi kombela ku sesi loyi a requesta Muhaxi, sesi va ri na no, I don't know. It's la ni tiva ku loko va za va blamiwa ku endleke yini.